ZRA hi le ZRA ci ding, CDF hi le CDF ci ding, minam hi lo a, minam huam lo ahih manin. Amau letnet kai thautawi te ciat hi le le hi a thautawi ci le ni na kipan kang ci hi. Tua mi lungtang amau ten ang neih nading, ei lungtang puah dan ang puah lo a, ei lungtang dan a amau te ang neih lo na thu ngen vai ci tua mi i kideihsakna hi hi, lungdam mahmah le. Tua i sisat naisan beisate, minam i gam le lei deih galkap kikhial nading deih a sisan naisan a luang a site khempeuh i bacia zahtak hang. Ahi a ban peuhmah kuamah sih sawm nawn kei ni maw guai. Kuamah sih sawm nawn kei ni, minam galkapte in zong na nautangte uh gal na kuankuansak nawn se kei un. Gente nan US ten ei a million billion khat hong pia zong a galkap pen kizo lo ding. Galkap do nading in ah, US a vanleng hoih pen F-35 te nih bang PDF te hong pia phial zong a Kawlgam kiza zo nai pak lo ding maw. Tua pen i theih ding kisam hi. Leitung buppi ah a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh nung deuh in ah i theihsa tek bangmah in ah ZRA EC le SAC kipawl in Tonzang hong la. Hih Tonzang hong lakna uh tawh kisai hih lai-ah i muh i sanggam Zote khat in ah ama i lunghihmawhna le a lungkhamna a genna video le tun Tonzang pen SAC le ZRA EC in ah hong la khin ahih ciangin ah mailam hun ah bang phattuamna kingah dih a, bang hamsiatna kingah dih cih sanggampa khat in ah a genna video nih enkhawm ni in ah a thugente uh hoihtakin ah ngai in ah i ngaih khit ciang mate a tawpna ah kong gen ngei zel mah bangin ah ei muhzia sanzia tek comment panin ah gelhsuk zihziah thei hi ciang gen nuam in ah kam tam pau nawn lo in ah i thu ngai to pah ni. Ei pen i a sunga om teng nangawn pen a om ngam lo za dong ding a i bawl tawh bang tawh a sunga om mite khen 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 nang tuate te nang tua mi hi te ci ci pen ni khat ni ci i tan law ding hi kang ci ci pen put le i tan law tampi ta hi. Tua a gen lian teng pen a thei khin zong tampi tak om vang hangin ah a thei nai lo zong om kha dih maw. A beisa hun sungah Tonzang pen Pu Zo Mu Mung khut sungah om in ah ama i ukna sungah a om suak maw. In ah tun pen ZRA EC le SAC kipawl ah hong lak khit uh ciang a tun ei Zote in ah bang i lawh diam mate. Hun lui lai hi leh Pu Zo Mu Mung khut sung lai hi leh pen a man pen hih siah dong ci mai ni maw. Zo lo khawngte zong siah dong kha mai thei maw, tua bel telcian kang in ah, Facebook tung khawng a bel kigen ngeingai ci ni a hiang telcian keng in ah, a hiang in ah a kician mahmah khat pen hih Tedim kampau lamte ci mai ni maw, ei Tedim kual lama omte pen Tonzang miu sungah a ten nop vua leh sum pia kha cih pen za kha ngei kai ve. Hi in ah tua dan khawng a bawl ci mai ni maw, minam khen bawl lua suak ve. Hi in ah tua dan a a khen bawlna hang a hih lai-ah i pu in ah ci mai ni maw, i sanggampa in ah ama i muhkholhna le ama i na sakna genna hi in ah tua hong gen pak teng pen a break gawng themkhat hong gen kik hi ngei maw. Zom to nei leh. I da mahmah hi, zong a da hoih takpi mah hi. Bang hang e ci mipite khut sung pana, utna bulu galkapte khut sung pana a suahtaksak kimna mipite khut sunga omsa khuapi khat pen utna bulu galkapte khut sunga i tungsak kia beh tham se le tu le a sawt lo in ZRA te nang ta ding ahi zenin i mite i sa ding a za hoih mahmah hi na lai hi. Ei zong ei hun sung laitak a pen nang neisa kei neisa cia i tuam denden. Tuate neisa bo cia ana tawh i la i tente ana tawh i la pia in a dei nom le cia i lila ni i zua i leisa mi i zuate tu le a leite hong kisia ding a. A leite zong kisia ding a, tua na amau, tua amau leitang tung ahi zong amau inn sunga om mite zong a inn sunga tuni a kipan om ngam in zong ka um nawn si. Tua pen koi khial he ci leh ana yu kideih lo, meyong lai deih lo a ana a yute gamtat ahi manin tuate zong si. A da hoih hi a, bangmah hi ta leh. Ka gen neu thei sing e, ka zop dan neu tel sing e, a da hoih ci beh bang e. Kawlte pen in bang ci e te, zi ta le ngu ta le a ci. Nui hun om a, kah hun om hi a ci pen. Ei i nui hun laitak pen mi natna ding i va bawl sese pen ei pen a da hoih hi a. Tu zong mi hong nui a, ei ka hun hi a, eite bang amaute i bawl lohna thu ngen mai. Amaute khut sungah tung ta ahih manin amaute in ei bawl banga ei bawl lohna dingin thu ngen mai. Bang hang e ci a tu laitak Tonzang ah pen Zo inn tam pen kha ding a, tu le amaute khut sungah om ahih ciang i Zo pen bang i ci nuntak, bang i khuasa ding, bang i ci khuasa ding cih pen hong om ding hi. Ei gamtat dan a amaute hong gamtat lohna le Topa kungah ap ki-ap ciat in thu ngen ciat vai cih tua mi hong zasak hi ing. Tua pen ka cih nopna online tungah number khat gen vai, online tungah nidanga ka gengen banga Joseph Hau Lian tawh Israel Lianpi te nupa tawh ei beng siang gen lel hi aw. Tua ciang Zodo Taithul tawh tamteng thum in minam ko ko ZRA te ci, ZRA te ci ngiang ngiang lel ding, ZRA te hi ci lel ding, a minam tawh, a minam tawh i ko pen tu ciangah ei ang na mahmah ding hi. Dah ciang le amaute na CDF hi Tonzang ciang Zo teng buppi ang huamsak kha ding pen ang dah huai mahmah ding hi. Tua dan a ang gamtat, ei gamtat dan a amaute ang gamtat lohna ding a thu i nget ding beh thupi hi. ZRA hi le ZRA ci ding, CDF hi le CDF ci ding, minam hi lo a, minam huam lo ahih manin amau le ne kai thau tawi ci, ci hi le le hi a thau tawi ci le ni na kipan kang ci hi. Tua mi lungtang amaute in ang neihna ding, ei lungtang puah dan a ang puah lo a, ei lungtang dan a amaute ang neih lohna thu ngen vai ci tua mi i kideihsakna hi hi. Lungdam mahmah hi le, Topa in mimal kim thupha pia ta uh hi le. Ok. A thu pen hih teng hi in ah, a gen dan mah banga mate, nidang in ah sanggam Zote sung panin ah ZRA a gen uh ciang pen Zomi 914 te cih kammal pen zang uh in ah, hih lai-ah i muh i pu zong pen amah sanggam Zote mah hi in ah, hiang amah pen PDF Zoland supporter khat hi in thei ngel ing maw. In ah amah zong sanggam Zote ahi hangin ah CDF Tonzang pen support khol lo cih dan hi in ah, tun amah i muh zia hi le pen tun ZRA EC le SAC in ah Tonzang ong uk ta ding. Tua hun ciangin ah ei sanggam, ei Zo ci ni maw, ei Zote in ah bang i lawh diam? Nidang in ah ei bawlsiatnate amau tun ong thuk kik kha zenzen le pen kithuak mahmah ding hi. Tua dan a ong thuk kik lo nading in ah thu ngen ni cih dan in ah amah i gen pen tua dan maw. In ah tangthu khat tun a thak khat kipan leuleu suak ve maw. Tua ahih manin ah amah i lung hihmawhna a genna suak in ah, Zo Mungmung in ah pen Tedim lamte pen hoih taka omsak khol lo maw cih dan pen kilang in ah, a thei zong om bang in ah, a thei nai lo zong tampi tak om thei ei ciangin ah, hih amah i genna tua hi in ah, tun ah mailam hun ah hih Tonzang ZRA EC le SAC khut sungah om ta ci leng bang khawng ong piang thei ding, bang hamsiatna kingah ding, bang hamphatna kingah ding cih sanggampa khat i genna ngaito leuleu ni le. Tutung Tonzang buluh puai kituhna, Tonzang buluh puai ah CDF Tonzang ten awn kihemkhia in ah ZRA Kawl galkap ten la cih za hang. In bang thu teng piang ding a, bang teng hong kizom ding a, bang teng supna kinei a, bang teng hamphatna om ding hiam cih tomin gen nuam hang. Tua le mailam hun ah hih tua Tainta a PDF Zoland te zong in ah, PDF Tonzang te zong in ah, Zogam sunga galkap tuamtuam, minam thautawi, menawng laido sawmte limlim in koici kalsuan ding cih tua teng gen ni. A masa in ah hih CDF Tonzang a kikhah suahna hangin ah bang kisum bulpi pen hiam cih leh, a CDF Tonzang ukpipa Pu Zo Mungmung in ah Tonzang uk kha nawn lo ding a, in tawlkhat sung bang tan vei gen thei om lo maw, tua sung a khah hong suak phot ahih manin ah, mi uk ding nei nawn lo. Khua khat a tan suak ta dih phot ahih manin hih pen supna lianpi hi. In tua ciang a nihna ah, Zo min tawh, Zo a diakdiak in ah Zo min tawh kiding suak ahih manin ah Zo lam pana te in na sa pha deuh ding ci nong thei ka hih man ahi zong lungnuam kei maw. Ina hi zong ina lehlam panin ah bang teng piang thei ding cih tawh kizui ina, tua CDF Tonzang ten kum nih hong ukna sungin ah sumdong, sang kikhak, mipi galkap ding la, inn teng cih nengnengte a om teng pen tua ZRA le SAC te kipawl hong uk sungin ah hih teng hong om nawn lo dingin lamen hang. Kua uk sung Tonzang khangto pen ah kua uk sungah kikoi ci khanto zaw cih i hoihtakin en a, a kikhangto zawzaw pen i support ding kisam hi. Tua ciangin ah tua khangthak galkapte limlim in pen na na ut uh pen thupi mahmah hi. I do hanga kizo ding hi lo cih ciangin lelni pang vet kei un cih lama i bacia kiselpho nuam lam hi lo in ah, ngah nading nei lo pipi ah i sihsih pen i luangte pammaih lua ahih manin ah Zo Mumung pen tu Pu Zo Mumung pen pakta mahmah hi. Bang hiam cih leh naupangte sisak loin hih dan a kihep ziau uh pen nuntakna i thupina pen tel ahih man hih taka zahtakna phadiakin pia hang. Zo lo ding pipi a khong mi i zawh dingte bel zo, i zong do ding zong kihih ding, i zawh kei ding le kido se kul lo, kihem ziauziau ding. Zawh i ngap a, i ngap mahmah le la thutuam maw in, i ngap mahmah le ei liam lo ding, si lo ding, i sisan naisan luang lo ding cih khawng hi le i hih huai maw. Tua hi lopi a, zo vet lo dingah cih thei gega heh luatna tawh panga luang tampipi piak pen a khiatna om lo hi. Tua luang tampipi piak pen gentehna in Kawl galkap kumpi in ah no Tonzangte, no Tedimte, no Chin Pyinete pen lotlat zi hong pia nuam ka hih manin ah mi luang tua zah pai un ci leh mi luang bangzah pai ding hiam maw, galkapte tua dan a si ngam ding i om ding hiam maw. Tua ciang mi, tua site pen minam, gam a le lei a ding si hi lo cih bang hi lo in a mawk sih, a ui sih, a mawk sih tang hial uh. Tun a tomin ah NUG democracy pen NLD in kum 4 kum 5 sung hong ukna sungah nak khanto mahmah hi ve. Tua khit ciang kideih loin galkap kumpi in hong uk sawm takteh, galkap kumpi in ah ukna hong buluh takteh NUG in buluh leuleu in ah NUG in ah mun pawlkhat ki-uk maw, Tedim zong hong uk. Tua kum 2 sung Tonzang zong hong uk bangci khanto, Mindat te khawng, Falam te khawng mate bangci khanto. Tun galkapte hong la kik in tua hong lak kikna sung uah koici khanto. Tuate en kak ding hang a, a kikhangto penpen, ei i met nading om penpen a pen support ding hi hang. Tua ciang gam minam galkapte pen a zo vet lo ding pin mi khong va mawk kapkap se lo ding, dalan ci khong se lo ding, mi a hau, a laute khong tawh i bacia va susu va hih se lo ding. Mi ei hong kitai le ei a thuak ngam cihte pen mi nong tai a le ei tai ding, bu ding hi lel. No ba kei hong tai, no ba kei hong tua cih cia ei hong hih, ei hong tai, ei hong ko, hong phunsante khong tawh i buai leh i tupna cikcikna tung ngei lo ding. Tua ciang minam thautawite pen a tawntunga hih dana gam palaka tagah dana gam nuai mi dana na om suak ding uh pen hong deih keng in. Tu laitak i Zogam ah pen Pu Pau Lun te hi zongin ah, MP pawlkhat om hi. Ko Zote hi ung e ci se lo in ah, ko PDF te hi ung e ci se lo in ah, tu i galkap kumpi tawh kipawlkhopna lai na mete, na thau na suahnop kei phial le zong a om thei lua hi. Thau tawi kawmsa a, ahih kei leh i bacia bangmah kicih lo in ah ko kisurrender ding, i bangmah nong cih kei ding uh a le ci-in ah, bacia kilemna bawl a, hoihtakin khua sungah tua thautawi teng khempeuh in zong thautawi nawn se lo a, bang hiam cih le zo lo ding cih theihsa NUG in hong khemkhem e. In i NUG om kei leh i ciang kitung lo ding ci bai nin maw. In ah, bangbang hi zongin ah kilemna ding mah hong vaihawm un cih hong vaikhak nuam ing. Tua ciang hih sihna tawh kisai, Kawlgam sihna manna tawh kisai pen i a zih i galkapte hong buluh tungin ka manga ka matsa hi in ah, Kawlgam pen sisan naisan tawh kidim maw. In sisan bekbek Kawlgam mipong pen ken vantung pan leilakah vantung pan leilak pen Kawlgam lim pen et in ka en suk a, tua Kawlgam lim sung tengah pen sisan pen i hawk tui luan tui pikhang li gun pikhang banga luang ziahziah, sisan bekbek a luang ziahziah in tuni dong mah tua tangtung hi in, in mailam hunah hih pen i bangtan vei hong hi ding cih gen thei lo maw. Tua ahih manin ah tua i sisan naisan beisate, minam i gam le lei deih galkap kikhel nading ding a sisan naisan a luang a site khempeuh i bacia, zahtak hang. Ahi a ban peuhmah kuamah sih sawm nawn kei ni maw guai. Kuamah sih sawm nawn kei ni, minam galkapte in zong na nautangte uh gal na kuankuansak nawn se kei un. Gente nan US ten ei a million billion khat hong pia zong a galkap pen kizo lo ding. Galkap do nading in ah, US vanleng hoih pen F-35 te nih bang PDF te hong pia phial zong a Kawlgam kiza zo nai pak lo ding maw. Tua pen i theih ding kisam hi. Pasian in hun a sak ciang hong kikhel ding hi in ah, en i hoih loh, deih lohnate gen ding, i deih lohnate pulek, pulak ding. In tua hun nai lopi ah ei i kitom le pen bacia zo ngiat lo ding, saipi le keel kimawl bang kei ding hi man ahi takah, minam thautawite i pilvang mahmah ding tua kivaikhak nuam hang ei. Ok. Video pen hih teng hi in ah, hih i pu in ah a tawpna hong gen mate. Zo lo ding cih bel kigen khol thei lo ci ni maw. A hiang in ah tu laitak a ci a ni, tu laitak khuahun luanzia tawh en leng pen baih pak nai tuan lo ding mate. Kum 5 sung, kum 6 sung bang hi pian ta maw tun. In ah kilamdanna bel om. A hiang in ah hih a kilasa miuh pawlkhat pen tun amau SAC galkap kumpi in ah hong lak kik, hong lak kik kik zel in ah. Tua khit ciang tu laitaka galkap bu a thak pa maw, a min pen mangngilh pak ing in ah, sorry in ah, tun Min Aung Hlaing pen kumpi hi gemgam maw, Kawlgam a dia kumpi hi gemgam. Aman galkap bu khat a thak khat khan in ah, tua pa pen Min Aung Hlaing sang gilo zaw, gamtat sia zaw ci a kigen maw. Hi in ah lauhuai mahmah ding Kawlgam pen. Tua ahih ciangah hih thautawi kipawlnate in ah kei zong pen ngaihsutna ka piak nop ah bang lampi tawn leng hih kikhel baih zaw ding mate, Kawlgam kikhel na ding. Thau bek tawi ding in ah, kikapkap mai ding in ah, kikap sim a gal la zo ngei lo ding in ah, khangno nih le thum ta si kinken mai ding maw. Kum khat a li vei kikap a le khangno li le nga si ding. A hiang a lah tua kum khat a koi ciang zo ci leng lah gen veva ding om lo cih dan khawng a i paipai le bel a kum lah hong cing toto ding, khangno lah bei toto ding maw. Tua ahih ciangah pen ngaihsut huai mahmah sa ing maw. Do kei ni, khawl ni a ci bel hi lo ken bel. I do pen hoih in ah, a hiang in ah lampi khat a tihpi nia Kawlte pau le maw. Theihna, ngaihsutna khat i neih dia, pum do mang lo ding, pum kap mang lo ding cih pen kei bang hoih sa ing maw. Tu nai le lam ciang ka lungsim sung suak. A cil lam bel mipi khempeuh hi la le. Hih galkap kumpi ukna Min Aung Hlaing deih lo mi khempeuh, mipi khempeuh sanda kipia ziahziah, 90% pen a lehdo hi in ah, a panpih pen 10 tang khawng bek ci mai ni maw. Tua khawng bek hi a um kai ve. Tun pen a panpih lian ahi lo hang mipite lungsim zong hong khingkhing pian ta in ah, thautawite lungsim na leng khing. Tak ciangah hih a gen mah bangah NUG khut sungah a om thautawi khempeuh zong pen nasia lo lo ci mai ni maw. In ah Bunaga, Kawlten a muan mahmah NUG khut nuai a om Bunaga pen Kawl galkapte khut sungah ki-ap ziau. Bang hang hiam cih leh NUG in ah Bunaga pen kap kik e maw, kap kik hi bialbual, Kawlgam politic paizia, om maihzia pen a tuamtuam takte thautawi kipawlnate i paizia zong a tuamtuam. Tulaitaka Tonzang kilakna zong pen pawlkhatten a gen ciang amau makaite kiho simin ah tua dan a ki-awn ziau hi ding khawng zong kici maw. Bang hang hiam cih leh, gal le sa kimatna om lo, van le nate khawng kilaksakna tam lo, tua dan tadin lian om lo ahih ciangah, nungkik ziau den a gen mah banga Pu Zo Mung pen nungkik ziau ahih ciangah hih pen bang thu om hi diam cih muanmuan a om. A hiang tua pen a hi lian hi cih bel hi thei lo maw. A man lian hi tua dan a kimusim hi cih dan bel kigen thei lo. A hiang ina tua dan thu nengneng zong a lehlam pan ngaihsut theihna ong om ci ni. Hi ina vanzat le a mimal mahmah zong kikhai lai maw. Kachin pyine ten Kachin a na do di, Shan pyine ten Shan pyine na do di, ei Chin pyine ten Chin pyine pan a na do di ci hanga a pyine na leng zo nai lo i cianga nidang khawng ahi le bel tuma kum nih lai, 2024 sung khawng a pen bel Pinu Luan kap di cih khawng te en khawng thot ngei maw. Hi Kawlgam sunga, miuhpiah sunga PDF tena Pinu Luan, Pinu Luan khit ciang Mandalay, Mandalay khit ciang Naypyidaw cih dana gel ngei bel ci uh. A hiang tuate i taden pen tun ong dai ta. Ina gen pak theih di om nawn lo e maw, tuate i thu le la zong bom khawng zong kikhiat ziahziah, khat veivei kikap zel. A hianga deih banga lok zo nai lo e cianga PDF te lam pana khawl kik phot cih dan khawng hi na. Kawlte i taden zong ngai leng pen ngaihsut di thu tampi tak om maw. Ei Zomi, Zogam sung bekah hi tua lai i vai khawng tawh i dot level piang lo di cih pen hi lai puna gen thuahna ci ni na, kei muhna le kei ngaihsutna thu kong gen hi na. No zong no i muhna tek comment pan ahi zong ina ong gelh suk un la, kikum khawm ni cih ong gen nuam ing ina. Video a tawp dong ong etsak kuamah khempeuhte tungah lungdam. Mailam hunah video thak tawh kimu to lai ni cih ong gen nuam ing ei. Lungdam ei.